Once more, good afternoon to everyone. My name is Gade Fundile, the MEC for Education in the Eastern Cape. I want to wish our kids for a great success in the trial examinations that they are currently engaged on. Wants to motivate the educators that have been selflessly engaging with them for the past 7 months academic period. It's for that period, that time, that excitement and anxiety always kicks in. I so wish all of us can be able to make sure that the kids manage to conduct their own examinations. Thank you so much. Igama lam ndinguFundile kaGade, umphathiswa wezemfundo apha kwiMpuma Kapa. Ndithathe lithuba ukucela bonke abazali, bonke abantu baseMpuma Koloni, ootishala, ESGBs, abafundi bathabathe inxaxheba ekuqinisekeni into yobana abantwana babhala imviwo zovavanyo zalonyaka ngaphandleni kwezinto eziphazamisayo. Siyayazi into yokuba zinintsi izinto eziyimicelimingeni abaphuma kuzo aba bantwana. Enye yazo bangamaxhoba we-COVID ebabethe kwiminyaka emithathu egqithileyo. Yiloo nto ke isebe lathatha isigqibo sokokubana aba bantwana makwenziwe unako-nako wokokubana ikharityhulam yabo yenziwe ikwazi ulungelelana nemeko yabo. Kodwa ke sekunjalo bade bazofika kwesi sigaba sikuso ngoku. Yiloo nto ke siliphondo sinqwenela into yokuba bangabhala imviwo, bangapreparisha ngokwaneleyo, ootishala babancedise njengoba bebeqhele ukwenza, ukwenzela into yokuba kule kota yesithathu sikuyo ibe yiyo esinika uba kuzoqhubekeka ntoni na xa kuphela unyaka, kulo nyaka siphezu kwawo. Ndiyafuna ke wenza amazwi ombulelo ngakumbi kootishala ngee-sacrifices abazenzileyo, abazali ngee-sacrifices abazenzileyo, nabantwana baseMpuma Koloni abathe gqolo ukwenza umahluko phakathi kwee-provinces, njengoba sisazi uba sinee-provinces ezilithoba apha eMzantsi Afrika. Enkosi.